Haimena ze tingchu mai zai haimena ze Zeme mangka ge kelum. Namai kepeikeu zie sena tingkum kum 2024 hegî mai tingchu gu kedeirei ngka, i ne Zeme ku gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. Namai kepeikeu zie sena mai ge Indiaram kedei ge lok 18 Lok Sabha election gu pakechumbe set voting bam gu de lei. Zai pakechumbe set voting ge pelane seat zene 94 lamui lei ze cheu zai seat 94 hangge candidateme mina 1331me lamui lei ze sa lei. Zai mina 1331 candidate ge ze mpuimi mina hang 120 lamui lei ze cheu zai namai lok 18 Lok Sabha election gu pakechumbe set voting bambe ge ze Indiaram kedei gene BJP party lam gene du zai Congress lam gene du zai ngkau kumi party kecham kechambe lam gene candidate kecham kechambe zai candidate kedi kedime ramme pat ku de lei ze sa de lei. Zai namai lok 18 Lok Sabha election gu pakechumbe set voting mai ge Union Home Minister Amit Shah zai Shivraj Singh Chouhan aibe bau du namai ge penui gu ticket ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai North East Assam State ge du lok 18 Lok Sabha election gu pakechumbe set voting ge ze Assam State gene seat medai lamui lei ze cheu zai seat medai ge ze Dhubri gene seat kat, zai Kokrajhar gene seat kat, zai Barpeta gene seat kat, zai Guwahati Bihar kacheube bam gene seat kat, pelane seat medai ge du namai Assam State ge du voting ze bam gu de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu capital Delhi High Courtme ne leisiki school ge AC kai rabe lam ge mepui mepeume ne AC ge kechak rangkâng kai ze zai kechak rangkâng wangtat rabe lapena ne mepui mepeume ne management tew kam ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Zai Delhi High Courtme ne sa ze aibe leisiki school ge AC kai ra hangge private school somak zai government school somak ze AC kai lei dezai nane AC room ge bam bamme ne mepui mepeume ne chibe AC gu kechak rangkâng management ze tew ra nang gu lei ze kacheu lei. Centre government metai ge lu tâtewme ram ne penui ne ki ze bambe chuna ria kechang du peipen chi mak ze bambe ziegene Punjab Shambhu border ge ze protest ze tew sau mak ze lamui re lei ze sa lei lu tâtewme ramme. Zai chirumak ze chige Punjab State Shambhu border ge helu tâtewme ram ne protest tewbe gene helu tâtewme mpuimi mina hangkat pa keringbe ze ngga gai dai di de lei ze cheu zai chuna ria kechangbe helu tâtewme ramme protest tewbe gene chige mina hang 17 sone du kime penui keringbe ze ngga chang de lei ze kacheu de lei. Zai penui ne protest tew ze zai penui ne penui kanang nangbe government metai kibe ze ki ti kesang de lei. Centre governmentme chuna ne helu tâtewme ku du ngking gai vui de lei. Indiaram kedei gu Defence Minister ne sa ze tingkum kum 5 lungki ge Indiaram kedei ge One Nation, One Election hingdi ze kaising gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze POK zane Indiaram kedei metai ge wang ru ze bam hero nei ze lamui lei ze cheu de lei. Zai chirumak ze chibe kakge Foreign Minister S Jaishankar ne du sa ze POK ze Indiaram kedei ge teiwang gai dai sing gu lei ze cheu zai POK ge ndaigum ze miramme ne control tew ni ku mei kacheube ze anui haimena chi ze lamui lei ze sa de lei. Indiaram kedei gu masala, MDH masala benai average masala du ze Singapore benai Hong Kong gene ban tew tuan dibe kakge chunage Indiaram kedei gu capital Delhi gene nakli masala teleu ra kabe kau ramme ze nimpat de lei ze sa lei. Zai penui tai gene nakli masala teleu ra hangge kabe kau penui tai gene tan 15 nimpat de lei ze cheu zai tan kat ge kg 1000 1000 zai kg 15000 sone du kiebe chemical zai ngkau kumi reheu siabe ramme misuangga ze cheu siabe ramme ze du nimpat de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge lok 18 Lok Sabha election ze lui mak rei de lei. Namai kepeikeu zie sena mai ge pakechumbe set gu voting ze bam gu de lei. Zai chibe kakge Gujarat State Surat gene Molvi du ze nim de lei ze cheu zai chige mina siam ramme pebau pung lu ze BJP supporterme zai BJP candidateme zai BJP gu hetâtewme ram ze nchat lu ze penui ze tewkeleu ra kaku lei ze sa lei. Zai chirumak ze penui gu list gene Nupur Sharma benai Raja ji de du nimpat de lei ze cheu zai chibe ramme bau ze Pakistan kedei gene gimi ramme ze du order tew ra kakau de lei ze sa lei. Kane leu ze du chunage penui du ze nimna zai penui gu contact zai penui gu connection ze country mengeu metai gene laleu de lei ze sa lei. Zai chibe kakge Bihar State ge Giriraj Singh kacheubepeu ne du sa ze BJP gu zai chirumak ze Indiaram kedei gu Prime Minister PM Narendra Modi gu hetatewme ramme mina hangkat hangkat te nchat lu ze tewchat ra kakau lei ze cheu zai chibe kakge Lalu Yadav benai Tejaswi Yadav ngkau tatewbe ne penai ku du kie mak lau ze Giriraj Singh kacheubepeu ne question tew ze du neu de lei ze sa lei. Uttar Pradesh State ge Lok Sabha election gu pakechumbe set voting suage Bajpaime ne party ze sau ndi de lei ze cheu zai chige party saubepeu ze kelo 22 ge pesui ze du tewbe kau lei ze cheu zai pa ze Bajpai gene BJP ge join tew gai de lei ze sa lei. Andhra Pradesh State ge Election Commissionme bau ne DGP du ze luto ra hangge rang gai de lei ze cheu zai chirumak ze DG gu rank officer mina hangchumme gu du panel teleu lu ze lang gai ra hangge du rang gai de lei ze sa lei. Madhya Pradesh State ge du legislator MLA pui Nirmala Sapre kacheube pui ne party de sau lu ze BJP ge join tew gai de lei ze cheu ze chirumak ze Manoj Tiwari na heleumpui Riti Tiwari kacheube pui ne du pe gu party sau lu ze BJP ge join tew gai de lei ze sa lei. Anai kum tingkum kum 2024 Lok Rajya se Lok Sabha election ge ze ngkau tâ ti kumi chi ta de lei. North East Nagaland State gene du voters lak medai riagume ne vote ze tuâ mak ta de lei. Zai penui ne ki ze bamme ze penui hangge state peipat cham gai ra zai penui gu area ge ze mâ tâtew gai makbe ziegene penui ze vote tuâ mak zai bahiskar tew ze boycott tew ni de lei. Zai chigum ze chuna Chhattisgarh State Korba District ge du kelo sekuime ne vote ze tuâ mak ku lei ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Chhattisgarh State Korba ge kelo sekuime ne vote tuâ mak ku lei ze penui ne rang zai penui lung i makbe zane tingtie ge chibe penui kelo tai gene penui gu kedei ze koila hanggene lutat kam di ku lei ze sa lei. Zai penui gu koila zai penui gu kedei lu lu ze penui du ze mina hangkat te du nokri du pei mak zai chirumak ze government job du pei mak zai chirumak ze penui hangge governmentme lam gene kangngabe compensation kechangbe du pei mak de lei ze sa lei. Chibe ziegene naikum tingkum kum 2024 Lok Rajya se Lok Sabha election ge penui BJP partyme du du vote pei mak ku lei ze cheu zai Congress partyme du du zai party kecham kechamme hangge du vote pei mak ku zai penui zane penui gu area zai penui gu kelo sekui gene vote kat tu mi gu party hangge du kai mak ku lei ze kacheu de lei. Namai kepeikeu zi sena tingkum kum 2024 hegî mai tingchu gu Zeme mangka I Ahuingkume ne Zeme ka gene haimena hangge pau lia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze video du du share tew gai zai like subscribe tew kam gai ra hangge du kiam gai de lei. Haimena ze kelum de lei.